Wel, ga i ddiolch i chi am y croeso cynnes arferol. Mae'n braf iawn cael bod yma unwaith eto. A mi ddechreuwn ni trwy ganu emyn 551. 551 emyn o T. Evans. Arglwydd bywyd, tyred atom, gobaith holl dylwythau'r llawr. Yn dywanwyn gwena arnom. Rhoi'n llwydni degwch gwawr. Tyred arglwydd, ti yw'r atgyfodiad mawr. Ein gallu, gweiniaid ydym. Tlawd yw disg heb olyd ffydd. Gwaddoli'n erthoedd deiar ni ddaw dyn o'i rwymau'n rhydd. Derfydd grymoedd, erys grym y trydydd dydd. Pan fo anghrediniaeth chwerw heddiw'n cau amdanom ni, pan ddiffygia'r breichiau dynol, yn ein gwendid, clyw'n cri, treigla'r meini arglwydd, rhyngom at y di, 551. Wel, mae'n amser dirdynol yn hanes y byd, ma'n dydi. Ac ar adag o rhyfel a dioddau fel da ni'n byw trwyddo ar hyn o bryd, mae rhywun yn gweld gora a gweitha dynoliaeth yn dydi. A nina yn dystio ni'r chylltra'r hyn sy'n digwydd yn yr Ukraine ers misoedd bellach yn ddyddiol. Ar y teledu yn teimlo mod i yma adfer tu allu gwneud dim. Eto da ni'n dal i gael yn symu, calonogi, yn cywilyddio hyd yn oed, gan garedigrwydd a heilioni pobl y gwledydd sy'n ffinio ar yr Ukraine yn derbyn y ffoaduriaid ma breichia agorad. Cymaint o weithredoedd o gariad a dewrder yn cael eu cyflawni. A mi ddoth brawddeg Iesu Grist am y wraig ddienw honno i eneinio ddo, a heneinio ddo yn ystod yr wythnos cyn y Pasg, yr wythnos sanctaidd i fy meddwl i. Cofio Iesu'n deud amdani pan oedd y disgyblion yn beirniadu. Gweithred brydferth a wnaeth hon i mi. Wel, cymaint o weithredoedd prydferth yn cael ei cyflawni yng nghanol y gyflafan enbyd yma. Mi arhoswn ni am ychydig efo hanes y wraig yma
gyflawnodd weithred brydferth i Iesu Grist. Mae rhaid i mi ddweud mae o'n hanes sydd wedi apelio'n fawr at air i oed. Mae i'w gael yn y 4 Efengyl gan Mathew, Marc, Luc a Ioan. A fel y byddwch chi'n disgwyl, mae yna fan amrywiaethau ymysg y gwahanol fersiynau. Enghraifft, yn Efengyl Mathew ac Efengyl Marc lleoliad y stori ydy tŷ Seimon y gwahan glwyddus. Dydy'r wraig ddim yn cael ei henwi, a mae hi'n eneinio pen Iesu Grist. Mae'r eneinio yma'n digwydd yn ystod yr wythnos fawr ddeuddydd cyn i Iesu fynd i'r groes. A mae'n amlwg iawn oddi wrth ymatab y disgyblion. Y disgyblion oedd yn grwgnach am wastraff y weithred a fradus yma o gariad. Ond mae'n amlwg fod Iesu Grist ei hun yn cymryd cysur mawr yn hi, ac yn ei hystyried sy'n gyfystyr ei eneinio fo ar gyfer ei farwolaeth. A medda fo, wrth y disgyblion, wrth achub cam y wraig ddienw yma, gweithred brydferth, a wnaeth hon i mi. Mae Ioan wedyn yn gosod y digwyddiad y Methania yng nghartra Lazarus. A hynny eto yn ystod yr wythnos fawr tro yma 6 diwrnod cyn y groes. Mae'r wraig yn y fersiwn yma yn cael ei henwi fel Mair, chwaer Lazarus a Martha. Ac eneinio traed Iesu mae hi'n neud, a'i sychu nhw a'i gwallt hir. A dwi'n hoffi cyffyrddiad yma gan Ioan. Mae'n deud bod per arogl yr enaint yn llenwi'r holl dŷ. A roedd na gred bod eneinio traed rhywun yn gyfystyr ac eneinio'r corff cyfan. Ac yn fersiwn Ioan hefyd, mae Judas yn cael ei enwi o blith y disgyblion fel yr un oedd yn grwgnach fwyaf am wastraff y weithred a fradus yma o gariad. A mae Iesu Grist eto'n achub cam Mair gan ddweud ei bod ti wedi eneinio fo ar gyfer ei farwolaeth. Wedyn, da ni'n dod i Efengyl Luc. Ac yn ôl Luc, mae'r eneinio yn digwydd yn Nhŷ Seimon y Pharisea. Unwaith eto, di'r wraig ddim yn cael ei henwi, ond mae Luc yn dweud ei bod hi'n bechadures. Eneinio traed Iesu mae hon yn neud hefyd, gan ei golchi nhw'n gyntaf i dagra a'i sychu a gwallt ei ffen. A mae'r gwyn y tro yma yn dod nid oddi wrth y disgyblion am wastraff y weithred, ond oddi wrth Seimon y Phariseaid sy'n feirniadol o gymeriad y wraig. Unwaith eto, mae Iesu yn achub ei cham hi ac yn ei chanmol hi. Mae'r rhai esbonwyr yn dweud fod y stori yma, bod na 2 stori yma felly. Eraill yn credu mae un stori wreiddiol ydy'r sail. A phan da chi'n ystyried bod yr hanesion yma wedi bod yn rhan o'r traddodiad llafar am o leia 10 mlynedd a 30 cyn i y cyntaf o'r Efengylau ddod allan, cyn i Marc hyd yn oed gyhoeddi. Does na ddim syndod yn agos bod na fan amrywiaethau rhyngddyn nhw. Ond thema ganolog pob un o'r Efengylwyr yma yn yr hanesion yma ydy i weithred broffwydol rhyw wraig gyffwrdd Iesu Grist yn ddirfawr. Ac felly, ar ôl rhagymadroddi a byrhau dipyn bach ar y bregad i chi, dwi am ddarllen o'r 4 bennod ar 10 o Efengyl Marc am yr eneinio y Methania. Falle byddwch chi'n licio mynd trwy'r 4 Efengyl ar ôl mynd adra i weld y gwahaniaethau yma. A phan oedd ef y Methania wrth bryd bwyd yn Nhŷ Seimon y gwahan glwyddus, daeth gwraig a chanddi ffiol alabaster o enaint drydfawr, nard pur. Torodd y ffiol a thywalltodd yr enaint ar ei bennyf. Ac roedd rhai yn ddig ac yn dweud wrth ei gilydd, i ba beth y bu y gwastraff hwn? Oherwydd
Gall Hesid gwerthu'r enaint hwn am fwy na 300 o ddarnau arian a'i roi i'r tlodion, ac roeddent yn ei cheryddu. Ond dywedodd Iesu, gadewch iddi, pam yr ydych yn ei phoeni? Gweithred brydferth a wnaeth hi mi. Mae'r tlodion gyda chi bob amser, a gallwch wneud cymwynas a hwy pa byd bynnag y mynwch. Ond ni fydda fi gyda chwi bob amser. A allodd hon fe'i gwnaeth. A chubodd y blaen i eneiniodd yng nghorff erbyn y gladdedigaeth. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pa le bynnag y pregethir yr efengil yn yr holl byd, a droddir hefyd yr hyn a wnaeth hon, cof amdani. Ia gweithred brydferth a wnaeth hi mi. Geiriau hyfryd Iesu Grist ynde, wrth achub cam y wraig ddienw yma. Chi'n cael y geiriau yn efengil Mathew hefyd yn ogystal a Marc fel dwi wedi ddarllen rwan. Fel mae'n deud, roedd gan y wraig ffiol alabaster o enaint gwerthfawr. Oedd llawer o wragedd i ddewig yn arfer gwisgo ffiola bychan o alabaster fel hyn, o gylchu gyddfa yn cynnwys persawr felly. Dwi'n cofio'r unig dro bys i yng Ngwlad Israel erioed i mi brynu fel souvenir bach felly, copi o un o'r ffiola yma, fach fel hyn oedd hi eitha llydan yn y top ac yn dod i fyny yn wddw cil a stopper bach arni hi. Peth bach del ofnadwy a deud y gwir felly. Ond mae'n amlwg bod y ffiol oedd gan y wraig yma yn dipyn mwy na hynna felly. Ac roedd hi'n llawn o'r enaint persawrus hynod o werthfawr yma, nard pur, medda Marc. Ac eto medda Marc roedd o'n werth dros 300 denariws. Wan roedd denariws yn gyflog diwrnod bryd hynny. Felly roedd yr enaint yma yn gyfwerth a chyflog blwyddyn bron yn doedd i'r dyn cyffredin. Ond oedd Iesu wrth y bwrdd bwyd, ac mewn pryd o'r fath ym Mhalesteina y cyfnod yma, nid eistedd i wyta nau pobl yn age. Yr arfer oedd lled orwedd arleithig, math o wely isal, a'i pwys ar y benelin chwith mwyn bod yn rhydd i fwyta ar llaw dde. Da chi wedi gweld y lluniau mewn ffilmiau sy'n dangos yr Rhufeiniaid ac yn y blaen yn tydach. A mi fydda'n hawdd felly i'r wraig ma ddod fel y gwnaeth hi, a sefyll y tu ôl i Iesu. Ond yng nghymdeithas batriarchaidd y cyfnod, doedden nhw ddim yn caniatáu ferched rannu pryd bwyd o'r fath. Felly, pa mae'r wraig ma'n ymddangos, mae hi'n herio confensiynau a moesa'r gymdeithas trwy dorri ar draws y cwmni fel hyn. Ac yn sicr, mi achosodd i gryn syndod a dicder i'r rhai oedd yn bresennol. Ond nid hannar cymaint o syndod a dicder a'i gweithred nesaf. Oedd gwddf hir main fel o'n i'n awgrymu i'r ffiola alabaster yma oedd yn cael ei ddefnyddio i ddal persawr. Mwyn caniatáu wrth gwrs i ollwng persawr gwerthfawr allan fesul diferyn yn unig. Ond mae'r wraig ddienw ma'n torri'r ffiol alabaster fel bod y cyfan o'r cynnwys, pob diferyn o'r nard gwerthfawr yma, fewn foriwyd mae'n debyg o'r India, yn disgyn ar ben Iesu. Yn amlwg, oedd hon am roi'r cyfan, ac i sicrhau hyn, mae'n torri'r ffiol. Siŵr gen i bod ti wedi bod yn gwrando ar Iesu Grist, wedi tystio i'w weithredoedd cyn hyn sawl gwaith, a wedi dod i'r casgliad nad oedd na neb yn debyg iddo, i fod o'n hollol unigryw. Ac yn y dwyrain, pa fydda rhywun nodedig, rhywun arbennig wedi bod dydwch yn yfed o gwpan, yr arferiad fydda torri'r llestr yna, fel na chai llaw neb arall llai teilwng, ddim cyffwrdd ag o byth wedyn.
A falla bod hyn y meddwl y wraig yma pan dorodd i'r ffiol. Ond roedd hi'n arfer hefyd gan yr Iddewon dorri'r ffiol ar adeg eneinio'r marw. A dyna welodd Iesu Grist yn y weithred. Go brin bod y wraig yn ymwybodol pa mor broffwydol oedd yr hyn oedd hi'n ei wneud. Wel, mi drawn ni rwan i 164. Selynig fwyaf iaith Gymraeg, medda rywun am Emyn neu Ion Wyn, ynde. 164, un fendith dyroim. Ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras sydd garu di tra fwy, cael mwy o ras sydd garu. Ond dim dy garu'n iawn cafwaith a dawn sancteiddiach. Ath ganlyn wnaf bob dydd yn well ac nid o hirbell mwyach. A phan ddel dyddiau dwys, caf orffwys ar dy ddwyfron, ac yno brofi gwyn dy hedd a gwledd a ddewidio. Dy garu, digon i wrth fyw sydd wasanaethu. Ac yn oesoesoedd ger dy fron, fy nigon fydd dy garu. 164. Wel, mae'n siŵr bod na nifer ohonoch chi'n gyfarwydd â llyfrau Nick Fawcett. Mae y parchedig Olaf Davies wedi cyfieithu nhw i'r Gymraeg. Does debyg iddo ydy un ohonyn nhw. A be mae Nick Fawcett yn neud yn y llyfrau yma ydy cymryd y cymeriadau o'r Beibl a dychmygu sut byddan nhw yn adrodd i hanesion. Felly dwi am ddarllen detholiad o'r hyn mae o yn ddychmygu y bydda'r wraig mae'n einio ben Iesu yn ei ddweud. Fe unig ddymuniad oedd cael gweld Iesu, oherwydd gwelais eisoes fod hwn yn wahanol i bawb. Roedd hwn yn un a boenau fwy am eraill nag amdano ei hun. Mi welais o'n siarad ar syrfaoedd, yn iachau'r cleifion, yn cysuro'r gorthrymedig. Mi welais o'n croesawu'r tlodion, yn cofleidio'r plant, yn derbyn yr anerbyniol. A mi wyddwn i bryd hynny fod yma gi polwg ar fy mywyd i fel y gallai o fod.
A dweud y gwir, roeddwn wedi fy nghyfareddu ac yn dyhau am y bywyd hwnnw fy hun. Doedd gen i ddim hawl i fod yno miwn, ond roeddwn i am iddo fo wybod i fod o wedi fy nghyffwr mewn ffordd arbennig, nid fy nghorff, ond fy enaid. Felly, agorais fy enaint, hanwybyddais yr ebychiadau, y protestiadau, ac arllwysais y cyfan ar ei ben, gan ei eneinio a chariad. Dylech fod wedi gweld ei wynebau, ond nid Iesu, deallodd ef. Roedd y tosturi yn ei lygaid wrth o edrych arnaf, y concern a'r croeso yn llefaru cyfrola amdano. Yn dangos fod ganddo amser i mi, y person a oeddwn, yn llawn cymaint a'r person a fyddwn. Dwi'n chi blygu pen. Gweddiwn. Da ni'n diolch i ti ein tad am sul newydd arall a chyfle newydd i neillio o wraig yn dy gwmni. Da ni'n diolch i ti am holl freintiau bywyd. Diolch i ti narbennig am i ti am lygyd y gariad rhyfeddol tuag ato ni yn Iesu Grist. A diolch hefyd ein tad nad yn ôl yn heiddiant yr wyt ti yn ymwneud â ni. Herwydd mae dy gariad i'n ddi-gyfnewid. Dim yn oeri a marw fel y gwna'n cariad ni mor aml. Maddau ni bod yn cariad ni yn aml mor hunanol, yn rhoi beth sy'n weddill, yn cadw nôl, yn methu rhoi'r cwbl fel dy gariad di. Yn gweddi y bore ma'n syml yw, ar un una fel y wraig ddi-enw yma ar ffiol o enaint gwerthfawr, fel un una gael y fath olwg ar y cariad dwyfol anchwiliadwy yma, fel bod yn calona ni'n cynhesu, cariad pitw cleiar nina yn ymdebygu fwy i'th gariad di. Neu di, nerthu bob un ohono ni felly, i addunedu o newydd, dy ddilyn di'n dynach, dy garu'n anwylach. A chi eisiau gwneud y waith yn well fel bo i eraill drwom ni adnabod cariad di. Yn ôl yn harfar ein tad a ni'n cyflwyno i ti bawb sydd mewn angen am dy nerth, am dy dangnefedd di. Pobl yn agos ag ymhell, yn ei gwahanol amgylchiadau. Cymaint o bobl yn yr hen fyd mae nghanol nos bywyd. Miloedd ar filoedd o bobl. Da ni'n cyflwyno pob un i ti. Da ni'n cyflwyno'r byd yn ei holl ryfeloedd a'r aniadau i sylw dy gariad a dy drigaredd di. Yn enwedig y misoedd diwethaf yma, mae pobl yr Wcráin a'r gwledydd cyfagos a phobl Rwsia wedi bod yn gyson yn meddyliau. Teimladau o arswyd a diymadferthiad llwyr yn llethu ni, wrth weld cymydog yn codi arfa yn erbyn cyfydog. Ac eto, maddau ni'n bod ni yn y gorffennol wedi tueddu anwybyddu'r rhyfeloedd yr un mor greulon, yr un mor annynol sy'n digwydd mewn rhannau eraill pellach o'n byd ni. Maddau ni'n rhagrydd. A da ni am gyflwyno i ti felly rwan, i ti y Dyw sy'n symud gyda'i blant drwy'r ring i gyd, bawb drwy'r byd sy'n nghanol erchylltra'r rhyfel. Neu di ymestyn allan trwy dy bobl at y trieiniaid yma. A rhoi iddyn nhw'r nerth ti ail-adeiladu bywydau a gobeithio na chwalwyd. Meddianna ni ein tad, mendian rhaniadau ni, maddau ni'n ffolineb fel dynoliaeth. Ymestyn allan yn dy drigaredd, a phrysured y dydd yn wir, pan na fyddo mwyach na dial, a phoen, na chariad at ryfel,
ond rhyfel yr oen. O gwawria ddydd ein diw, gan drais y blina'r byd, a chalon dyn sy'n friw yn sŵn y brwydro i gyd. O tored arnom ddydd o heb, ddistawed twrdd y gad a'r cle. Da ni'n gofyn hyn, yn hyd am y ddeiant, ond pechoda, yn enw Iesu Grist, tywysog y bywyd, gorchfygwr y be, rhain a'n dysgodd i weddio gweddi fawr y teulu gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, ddeled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barabinyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn nina ein dyledwyr, ac na carwai ni brofedigau, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerb, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ond mi ganwn ni rwan emyn 707. 707. Ceisiais arglwydd ddim ond hynny, dim ond treulio nyddiau maes, fydd hithgaru a throfeddu ac ymborthi ar dras. Dyna ddigon, ceisiaf nabod dim ond hyn. Dal fy llygaid, dal heb wiro, dal ef ar da ddewid wir. Dal fy nrhaed heb gynnig ysgog allan fydd o'th gyfraith byr. Boed dorchmynion i mi'n gysur ac yn hedd. O darfydded i mi garu unrhyw bleser i syne, a darfydded i'n fyfyrio ar un gwrthrych yn dy le. Aed fy ysbryd o lloi fron yn eiddo ti. 707. Wel, ymatab diclon y disgyblion i weithred y wraig yma, fel da chi'n cofio, oedd condemnio'r fath wastraff. A sail i dadl nhw wrth gwrs oedd dysgeidiaeth y Tora am bwysigrwydd elusen. Ond ddylen ni ddim dehongli ymatab Iesu Grist iddyn nhw'n fama fel cyfiawnhad i anwybyddu'r tlodion. A nid i, yr hyn mae o am
i'r disgyblion sylweddoli yn fama ydy bod ymatab o wirfodd calon iddo fo yn bwysicach o lawer na dilyn defoda sych gyfraith. Ac yn sicr, roedd gweithred y wraig yma ar gyfnod mor dywyll, pan oedd Iesu'n wynebu'r groes, pan oedd o'n ymwybodol ag yn llwynio a brad i elynion. Roedd hwn yn llecyn gola ac yn gysur mawr mawr iddo, ar adeg mor anodd. Pa ryfedd ynde? Pa ryfedd iddo am ddiffyn y wraig yma a deud gweithred brydferth a wnaeth hi i mi. Gweithred brydferth. Chi'n gweld, mae'n fwy na gweithred dda. Agathos ydy gair y Testament Newydd am weithred dda. Os ydych chi'n abod unrhyw agatha, dyna chi ystyri henwi hi. Ond mae hon yn weithred calos. Gweithred brydferth, broffwydol. Mae'n weithred o gariad pur. A trwy'r weithred yma, roedd y wraig ddienw yma, roedd hi'n llefaru'n hiawdl. Yn gyntaf, drwy'r weithred brydferth, mae'n cydnabod i dyled i Iesu Grist. Yn amlwg, fel o'n i'n awgrymu ynghynt, roedd hi wedi dod dan i ddylanwad o cyn hyn. Wedi bod am hir, siŵr gen i, ar gyrion y dyrfa, yn ei ddilyn o hirbell. Roedd hi wedi synhwyro, wedi ymdeimlo ar cariad a'r cyd-ymdeimlad dwfn oedd ynddo fo tuag at bobl ffaeledig. Oedd hi wedi gwrando i eiriau fo, a hyn o bosib wedi crisialu ynddi hi rhyw ymwybyddiaeth ddofn o'i phechod a'i hangen i am baddeuant. A roedd hi wedi dod i sylweddoli bod Iesu'n bod o'n diwallu'r angen yna'n llwyr. A'r canlyniad oedd bod ei chariad hi at yr Iesu mae roedd y fath rhyddhad iddi o gaeth hiwed i phechod. Bod ei chariad hi, os mynnwch chi'n gorlifo. Dyna arweiniodd at y weithred brydferth a gafradus yma. Bron allai i helpu hunan. Canlyniad sylweddoli ehangder a dyfnder gras a chariad Duw yn Iesu Grist. A thrwy hynny, dderbyn y maddeuant sy'n cael ei gynnig i ni gan Dduw, oedd y cariad yma, roddodd y fod i'r weithred brydferth. A mi ddo ef yn gyntaf ein caru ni. Ac yna nid yn unig mae hi'n cydnabod i dyled. Mae hi hefyd trwy'r weithred brydferth yma. Mae'n cyflwyno'i hoffrwm yn dydi. Ac wrth gyflwyno'i hoffrwm, mae hi yn cyflawni i chyffes o gariad. Ac yng nghariad y wraig yma, da ni'n gweld rhyw gysgod o gariad Iesu i hun. Oherwydd mae hwn yn gariad sy'n rhoi'r cwbl yn dydi. Heb ddal yn ôl. Heb gyfri'r gosb na'r canlyniadau. Mi fydda, yn sicr mi fydda cyfran fechan iawn o'r nard pur yma wedi bod yn hollol ddigonol at ei phwrpas hi. Ond mi roddodd hon y cyfan. Mae gen yr awdur Americanaidd o Henry stori, The Gift of the Magi, lle bod rhai ohonoch chi'n gyfarwydd ar hanesyn. Stori ydi am Dela a Jim. Tlawd iawn oedd Dela a Jim, ond ydyn nhw'n caru gilydd yn angerddol ac yn hapus iawn. A roedd gan Dela wallt godidog, wallt hir, cyrliog, wallt oedd yn peri bod pawb yn troi ac yn edrych arni eilwaith. Ac roedd Dela'n falch iawn o'r gwallt hardd. Wel, do'n am byd yn arbennig ynghylch gwallt Jim, ond roedd ganddo fo rhywbeth arbennig hefyd. Roedd ganddo fo watch aur. Watch aur oedd o wedi etifeddu gan ei daid. A roedd Jim yn meddwl y byd o'r watch yma. Alla fodd yma i gwisgo hi, doedd ganddo fo ddim cadwen i'w hongian i arno fo. Ond mi fydda fo'n cadw'r watch aur ym mhocad i gesel,
A phob cyfle gai o, mi fydda fo'n ei thynnu hi allan, i edrych arni ac i wneud yn siŵr bod pawb arall yn gweld y watch ma, yr oriawr oedd o mor falch ohoni hi. O, roedd hi'n oswyl nadolig, a doedd gan Dela ddim arian o gwbl ar ôl i brynu anreg i Jim. Felly mae hi'n mynd i'r dre, mynd i'r siop drin gwallt, a mae hi'n torri'r gwallt godidog yma, ac yn ei werthio am $20. Ac efo'r arian, mi brynodd i cadwen blatinum, doedd gen i'n digon o bres i gael un air, mwyn i Jim allu gwisgo yr oriawr yma, oedd yn ei drosori'n gymaint felly. Nath gyrhaeddodd Jim adra'r noson honno, a gweld Dela efo'i gwallt byr. Oedd o wedi syfrdanu, oedd o'n gegrwth. Nid nad oedd Dela mor hardd ag erioed yn ei olwg o, ond yn ara bach ac yn betrus. Dyma fo mynd i'w boced i estyn i anreg o iddi hi. A roedd o wedi prynu set o griba cragen crwban tortoshell drudfawr iddi gael ei gwisgo yn ei gwallt hir godidog. Ac ia, roedd o wedi gwerthu'r oriawr aur mwyn gallu prynu y criba yma i Dela. Chi'n gweld oedd y ddau wedi rhoi pob peth a fedden nhw'n dydan, mwyn i gilydd. Heb gyfri'r gost. A mi roddodd y wraig yma bopeth i Iesu Grist wrth gyflwyno'i hoffrwm, wrth dywallt yr enaint gwerthfawr yma drosto fe, i weneinio fo. Ac yn ola, trwy'r weithred brydferth yma, mae'r wraig hefyd yn cydnabod ei arglwydd, yn cydnabod Iesu bellach fel arglwydd i bywyd si, trwy roi'r cyfan iddo fo. Bydda'r weithred brydferth yma ddim wedi bod yn bosib heb Iesu Grist, na fydda, i gariad o, i faddeuant o, i ras o, ysgogodd y cyfan. Fel o'n i'n awgrymu ar y dechrau, mae Ioan yn deud yn ei fersiwn o fod per arogl yr enaint wedi llenwi'r holl dŷ. A mae'n debyg bod ti'n wir deud hefyd fod per arogl y weithred brydferth yma gan wraig ddi-nod, ddi-enw, wedi llenwi eglwys yr arglwydd Iesu dros y cenedlaethau. Mae prin iawn, mae'r eglwys honno tan yn ddiweddar wedi cydnabod cyfraniad gwragedd iddi hi. Ond mae'n wir hefyd siŵr gen i, bod pob un ohono nina yn ofn yn cael honna, yn y munuda gora, yn ysu fel ar Williams Parry gynt, am gael gwneud gweithred brydferth i Iesu Grist. Chi'n cofio? Medda'r bardd ynde, ond cyn fy medd, mi hoffwn nhw'n neithu rhywbeth gwyw dros Grist, fel nad edrycho arnaf mor rhyw drist. Wel, os yda ni am wneud hynny, mae rhaid i ni wrth gwrs ymroi o ddifri i'w ddilyn o. Mae yna henemyn bach yn y caneuon ffydd ma yn y llyfr emyna gynt hefyd. I mi, mae'r emyn byra yn y llyfr. Ac i mi hefyd, mae o, dwi'n ymysg, beth bynnag, yr emyna mwyaf. A dwi'n gwybod mod i wedi ddyfynnu o, fwy nag unwaith, yma Methesda. A mae o rwsyd rhywfodd yn gwthio hun i mewn i bob peth sy'n gynnau ddeud. Dyma galon yr hyn sy'n gynnau ddeud, mae'n debyg. O na allwn garu'r Iesu yn fwy ffyddlon a'i wasnaethu. Mae hwnna'n ddymuniad calon pob un ohono ni'n dydi. Yn y munud agora, o na allwn garu'r Iesu yn fwy ffyddlon a'i wasnaethu. Dweud yn dda mewn gair amdano. Brenin, da ni wedi mynd yn bobl swil o sôn amdano ond ydyn. Da ni wedi mynd yn bobl dawel iawn. Dweud yn dda mewn gair amdano. Ond dyma'r her fawr yn y llinell ola. Dweud yn dda mewn gair amdano, ia. Rhoi fy hun yn gwbl iddo. Dyna wnaeth hon. A dyna'r her i nina. Gweddiw.
Arglwydd Iesu, da ni'n plygio dy flaen di gan gydnabod yn hangen dwfn am dy faddiant, am dy ras. A da ni'n diolch bod gweithred brydfer ffafroffwydol y wraig ddienw yma wedi dod â chysur mawr i ti ar adeg oedd mor anodd a thywyll yn dy hanes. Ac mi hoffen inna hefyd allu gwneud rhywbeth gwiw dryso ti. A da ni'n sylweddoli Arglwydd. Mae'r unig ffordd y gallwn ni gydnabod yn dyled i ti a chydnabod arglwyddiaeth ar yn bywyd ydy trwy roi'r cyfan, rhoi yn hunan, yn llwyr, yn dy law. Gofyn nhw'n felly am dy nerth ti'n galluogi i ymgysegru o newydd, i'th ddilyn yn dynach, i'th garu'n anwylach o ddydd i ddydd. Cymer Arglwydd, cymer ni bydd yn unig oll i ti. Amen. A mi ddiweddwn ni allan ni am 199. 199, un o'r ychydig yn yna sydd gan ferch yn y llyfr yma. Dyma gariad, pwy a'i treitha, anchwiliadwy ydi wedd. Dyma gariad i'w ddymderoedd byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fy enaid i'w holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad wna i'm ganu yn y bythol wynfyd mawr. Ymlochesaf yn ei glwyfau, ymgysgodaf dan ei groes, ymddigrifaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn, nid oes. Cariad lletach i'w na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ymddiriedaf yn dragwyddol, yn anfeidrol gariad Duw. 199. Ac yn awr, oedd i ras Duw wefreiddio'ch calonnau, oedd i drigaredd Duw draws newid eich meddyliau, oedd i heddwch Duw, lifo i'ch heneidiau, mwyn anrhydeddu ei enw. Amen.